Azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid akk i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-d-ismugzuten. Ass-agi d ass n ssebt, c'est-à-dire le week-end. Le week-end iṛumyen, le week-end ikafriwen, le week-end wid akk ifehmen, yeɣran, yettnadin, i yeẓran acu d ddunit, ttqezzaren ar zdat, leḥḥun ar zdat, kkaten amek ara qeɛden l'avenir di kullec, di kul timsal. Mačči d lwikand n widak yettxezzaren ar deffir, n widak iheddren deffir. Donc, llan kra n Yeqbayliyen, aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ur ẓriɣ ara ma d amurud i ttmuruden, neɣ d tikli, amek yella umured, tella tikli am uxerfi, tella tikli rapide. A win ileḥḥun, amek i s-yenna winna, qui va doucement arrive sûrement. Nekkni xaṭi. Kra n win yettɣawalen, de toute façon, iɣelli. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef Ccix Kuku. Ccix Kuku, ay atmaten, d gma-tneɣ. A Leqbayel, d gma-tneɣ. Muqel tura, ttwalim tarbaɛt n Yeqbayliyen-agi, enfin, iḥbiben-agi, arfiqen-agi ugawa. Bɣan ad ssimsen, ad cemmten Kuku par tous les moyens. Yiwen n Icawiyen i ɣ-d-iɛawnen i tmurt taqbaylit ad tawi l'indépendance, ad tili libre. Iffeɣ-iten leɛqel Iqbayliyen, ukan d Icawiyen kamel, ukan akk Icawiyen. Xeddmen-d akk les commentaires akka, akka am les Marocains. Ṣafi terwi fell-aneɣ, terwi fell-asen msakit. Yiwen ucawi, ssufɣem-as leɛqel. Ulac d acu yeḍmeɛ deg-wen. Ulac, ulac. C'est une personne ukud ttqeṣṣireɣ akka de temps en temps, yiwen lweqt akkenni, parce que tura la ma stufaɣ ciṭuḥ. D lɛebd yeɣran, ur teqqaremt ara leqraya-agi, kul yiwen d acu leqraya-ines. D lɛebd ifehmen timsal, d lɛebd, il est politisé. Moi, pour moi, c'est un vrai Mustapha Ben Boulaïd. C'est un homme politique. Koukou, c'est un grand politicien i d-yeffɣen deg Icawiyen-agi. C'est vraiment, il n'est pas militaire, il n'est pas un dictateur. C'est un politicien. Iwala, yeqqar-d tidet déjà. Ulamma, amek ad d-iniɣ, politicien, ẓram akk la politique, c'est les sciences des mensonges, meɛna Koukou d yiwen i iwalan belli, yagi, par exemple, ayagi, taqbaylit, ilaq-as aṭas n leḥwayeǧ, taqbaylit, tamurt taqbaylit, ilaq-as l'indépendance-agi, axaṭer si zik, netta mi iwala, nniɣ-t-id yiwet tikkelt, yeẓra belli, Ccix Kuku, yeẓra belli aṭas Icawiyen i yellan di lɛesker, u ɛemden, ma mačči d lǧar-is, d xali-s, ma mačči d xali-s, ahat yettili-yas, d abɛaḍ les commandants, ɛemden i wayagi iḍerrun i tmurt taqbaylit, netta iɣaḍ-it lḥal. Iwwi-t nnif. Ẓram akk belli lɛesker kamel, l'Algérie d Icawiyen. Tesɛeddam-d akk l'armée, tesɛeddam-d akk lɛesker, tettwalim-ten, teẓram belli Icawiyen-agi, nwen akk i yeṭṭfen akk, presque, zemreɣ ad k-iniɣ akk, l'Algérie-agi, ɣef Icawi, deg ufus Ucawi i tella. Donc, iɣaḍ-it lḥal. Iɣaḍ-it lḥal, amek i t-iɣaḍ lḥal, parce que iwala belli ccɣel, gma-s yekkat gma-s. Netta yekker-d contre ça. Donc, Koukou mačči d lɛebd i d-iruḥen. Tura widak akkenni umi ur s-zmiren ara i tneslemt, am Ugawa akk, am terbaɛt-agi Ugawa, i d-iceggeɛ akkagi neɣ i isenden ar ɣur-s, bɣan, inat-agi, Agawa yekkat-d i le MAK. Koukou ur d-yekkat ara i le MAK. Agawa yekkat di tmurt taqbaylit. Iwwet i tmurt taqbaylit, yekkat, u mazal yekkat. Lameɛna Koukou xaṭi, n'a jamais fait ça. Contraire, yeṭṭef afus i tmurt taqbaylit. Ma d-iniɣ tamurt taqbaylit, je parle pas des Kabyles algériens, i leɛnaya-nwen. Je parle pour les Kabyles. Ni musulmans, ni chrétiens, ni des Kabyles, les vrais Kabyles. Leqbayel yerran akk rrif lecɣal-agi qbel, xaṭer yenna-yas yiwen, tessnem-t akk d aqbayli, yenna-yas, lqut izwar taẓallit. C'est vrai. Avant tout, lqut, ilaq ad ččeɣ bac ad ẓẓalleɣ. Nekni xaṭi, nekni taẓallit tezwar lqut. Donc tout ça, c'est faux. Diɣen takit, tameslayt-iw, taqbaylit-iw, ur tt-tezwar ara taɛrabt. Taqbaylit-iw tezwar taɛrabt. Tamurt-iw tezwar Lezzayer-agi. Lezzayer-agi iḍelli kan i d-tennulfa l'Algérie-agi. Mais tamurt-iw tella-d si zik. Tamurt taqbaylit tella si zik. Mačči d lmenṭiqa, mačči d lǧihawiya, mačči d ayen. Akka i nga. Nekni d Leqbayel, akka i nga, c'est tout. Donc, nekk ad s-iniɣ kan i ugawa-agi, aserked iman-ik. Wi ak-id-tceggiɛeḍ ar Koukou, ur sen-tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara i Koukou keččini. Koukou d argaz fell-ak. Am keččini am Mezun-agi. Koukou d argaz fell-awen. Koukou d acawi, d netta ara wi rreɣ di livret de famille, deg-m akk ttarraɣ kečč ay agawa, neɣ ay amzun, a l'Algérois afuḥan. Koukou d yiwen n lɛebd ara yeqqimen di l'histoire i lebda, toute la vie. Koukou d yiwen ixedmen, iqedcen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Koukou n'est pas n'importe qui. Am kečč ay agawa, neɣ a wigi iheddren akka fell-as, neɣ iṭebṭuben-agi, ičerfufen-agi, win yeddan kan učerfuf, ḍeggren-t-id, ur ẓriɣ ara anda ad iruḥ ad ikmaṣ ad ihedder ɣef lɛibad ur yessin, ur yeẓra d acu-ten, acu le message i bɣan ad transmin, anda ssawḍen, bac ad tleḥqeḍ kečč Koukou. Awi-d ssellum neɣ awi-d din Ṛebbi-inek, neɣ xdem les escaliers. Wallah, ma tewwḍeḍ, ma tuliḍ au sommet anda yella Koukou akka actuellement. Donc, serkdet iman-nwen a Leqbayel. Tixret-aɣ akk i les lives ɣef lɛibad. Bɣiɣ ad txedmeḍ live n tmusni, ad d-ternuḍ, ad d-twaliḍ, ad tweṣṣiḍ. Yelha! Ad tesserseḍ lehna gar sin ma mxalafen, c'est bien. Kun nettwali, ḥaca cebbul, ḥaca cebbul. Nekkini iɣaḍ-iyi lḥal, ah. Je vous jure qu'iɣaḍ-iyi lḥal. Amek Koukou i d-yusan ar ɣur-wen, amek les Byzantins tqeblem-ten, Iɛerbuben tqeblem-ten, les Carthaginois tqeblem-ten, ah? Inselmen i ken-izellun, tqeblem-ten. Koukou, Ccix Koukou i ken-ittdifundin, tugim-t. Ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Ma neẓra akk ansi d-truḥ tiyita. Ad nẓer akk anda tetteddum. Wallah, ma tneǧḥemt. Acḥal i iɛeddan am kunwi. Sɛut yiwen ubrid, a ddin n Ṛebb. Yiwen ubrid. Tḥemmleḍ tamurt-ik, tḥemmleḍ-tt, ur tt-tḥemmleḍ ara. Ulac tin aqal uqal neɣ nnan-iyi-d neɣ as-iniɣ. Tḥemmleḍ-tt, tḥemmleḍ-tt. U tamurt-ik, ur tezmireḍ ara ad tleɛbeḍ yis. Ma tleɛbeḍ ɣef tmurt-ik, tleɛbeḍ ɣef yemma-k, ɣef baba-k, ɣef twacult-ik, tleɛbeḍ ɣef kullec. Kra n win ara d-ikkren ixdem-d aparti ɣef teqbaylit, ad dduɣ yid-s. Xas s wawal, s yiles. Ma sɛiɣ ciṭuḥ iṣurdi ad s-t-fkeɣ. Parce que teɛna-yi temsalt. Kra n win ad ixdem la partie, ad iḥudd aqbayli, ad dduɣ yid-s. Ad iḥudd taqbaylit, ad dduɣ yid-s. Mais aparti ara yesditerwin tamurt n Leqbayel, ur s-ttakeɣ ara même pas l'occasion ad yesɛu une vie, non, une vie. Une vie. Ma d aliɣ ad t-id-cemteɣ, ad qebleɣ. I bac akkenni ad t-ttferriǧeɣ, ad s-rnuɣ, wa t-ttpartajiɣ, akka txeddmem a Leqbayel, tǧeɛlem yelha. Netta d taḍsa i d-ternum i yiɛrar-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ccix Kuku, continue dans cette voie. Tu es quelqu'un de très bien. Ur k-sxeṣren ara lmux-ik les KDS neɣ arraw n teqjunt. Xaṭer arraw n teqjunt tzemreḍ ad textireḍ la couleur. Mais s teqjunt d taqjunt. Tzemreḍ ad textireḍ acebḥan, neɣ aberkan, neɣ awraɣ, neɣ ǧinṭaci, neɣ. Mais ur tezmireḍ ara ad textireḍ gar-asen anwa yelhan, anwa diri. D arraw n teqjunt akk. Donc, a Ccix Kuku, ttḥadar iman-ik. C'est un message i keččini, c'est un live i kečč, spécialement i kečč. I Ccix Kuku, ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqraḥant, kra n wayen txedmeḍ i tmurt taqbaylit, kra n wayen txedmeḍ i wayetma-k iqbayliyen, nekkni aql-aɣ d ayetma-k, nḥemmel-ik. Faut pas te décourager ma tesmeḥsiseḍ akk i la rraka-agi. U ẓriɣ belli tesɛiḍ akk les réponses. Ccix Kuku, il a les réponses aux questions n warraw n teqjunt. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Yani.